e o folofa ma faatalo fatu i le sofa malu o le atua tama le alo ma le ngang pa ia faatalo fatu i mai mo fa fonga Samoa le atu pele le ngata i Samoa nei e o fa pe fo i so se tafo le lang o se fa poponga fo i le nei o le porkalame i na Vivi'i Ia o tu fa sia i la EFKS TV nisi o pese mo viinga o le atua e le ngata mo le mai mo ai o se ava no tātou te Vivi'i Ia le mo maru sisi ese o le atua soifua o se ala fo i mwhai o na mo mori mai eise fi au o le tara le e ala i upu mo whātunga o le alangina e au whai pese o whiriwhiria o le atu mu atu le tātou porkalama le pese o le alangina e le au whai pese whaapitoa le korisi whaafai fi au i malua le tamae o au maua mai o le asu fōne nei o lau mea alofa lea ia e tausi ia le lei ia e langolangoina oa o na whaoraina lea oa o na o whaasanga lea e lea unoa i au turafonu o le pese e tō se lau manilima. Oh
Gospel of John chapter 8 verse 12 says, "Again Jesus spoke to them saying, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Ye are the light of the world. Let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father in heaven." Our next song will be sung by the Apia Protestant Church Choir, the hymn called "A Shining Light, People Need the Lord." O vaai o ia i le matangi o te tele, o na fefe ai lea, o na fua ai lea o na ngoto, o alanga mai, lea li ie, whaaola mai, mātai o mtapu sumarwhawha i patol sifudu. O leo mo te pena mai ai le o whai pese le EFKS Loken hou, pu le ngā Loken, mata ngā luenga kunselani sauti. O le ala tōna ngina le pese se lau tōna sifudu mariwa, e le taitai ngā le sunga le whawhengai ngā malona wharatua, o parataiso ma shalom a fasu.
leo o tapena mai leo fai pese le ekalesia e whakasa Penrith. Po le ngā sini mātū. Nā tau te rangi ina le pese se lau luas fumarfitu. I le taitainga le sunga ia ngā fualeata, ma le whaletua ia langi raya whaitua. Le upu fia o whetalai Yesu, ie o tinga ina, o le au file mu. Si whanonga atu i lana wala au, o mai ia Yesu e mapua i tuma, o le pese se lau luas fumarfitu. Whaia stato malolonga pupu, a tu e tariu mai, o na wha wau reo le tātou porklami, na via.
Psalm 68 verse 4. Sing to God, sing praises to His name. Lift up a song to Him who rides upon the clouds. His name is the Lord. Be joyful before Him. Sung by the Apia Protestant Church Choir, under the guidance of Reverend Nuausala Siutaya and Fatua. The hymn called Praise He the Lord. A day without prayer is a day without blessing. A life without prayer is a life without power. O se aso e unoa ma se tatala. O se aso fo i le nai au noa mani whamaniang. O le soifua ma le ola e au noa ma se tatala. O se ola lava e vale vale noa e le aiso na malu si ama. O upu ia se tasi o lau wao sina sina o le tala le lei. E suafa ia Edwin Harvey. O le pese se lau iwa sifu. O le au suine le au fai pese le kolisi wha faife au I malu. Le wha fonga ta loe I nā e sila sila mai.
Vivi'i Ia sifumaleon. Leo le alangina le awhai pese le ekalesia protestano mai apia. Lo mātou tama, le oilunga. O sauni i o luma le au angel uma. Ma le leo ma lie Vivi'i Ia I lau fio. Samoa e le mawhaia e se tasi o na tuu se isi whaavea le wa umma o na tuina o Yesu Keriso. Lea lo whaavai ai lo tātou atunu e whaavai le atua. O le tupu ma le ali o li i tātou tāru sia Samoa lo tātou tofi mai le atua. O le malo e mamalu ma file mu lea na balo ia e na wharu. O le malo lea na au mai e le atua. O le whiau lea lo mori mai e le pese lua se lau lima sifuru marei. O le alangina le awhai pese le korisi whaafai whiau I malua. O le atau o lungai le tātou pōrkala me pese o le nei asa. O le urua I aso sa o le masina o na fitu o le leitau sanga. Lua a whi lua lua. O e le tupu moni I e sue na oe. E au le pule tonu. Le pule e o lai. O e le tupu moni e sue na oe.
Nisi nao viinga mapesi o mawhai o na tu whaatasia e lau porokalame I nā Vivi'i Ia. Tau ina ia vea ma tau langa I maalia I whaafonga le atua. Ma ia whaatere ina ai sona viinga I whauwa. Tau ina ia mori o e le nganga I loto mo whamoe moe. Le whi au o mo mori mai e pese ma viinga o le atua. E tau wala atu I le porokalame. O mori le nganga whaafitai I sunga I whaafengainga ma o fai pese whiriwhiria sa whairo lātou sao a wāle nei porokalame whaafetai whaapitoa I le vaenga o whai ngā whai mo le langolango ina o le nei porokalame leo mo whai ai o na uina atu I lea aso sa ma lea aso sa ina ia whai ma whiau o le tala le lei o wāle whaafonga mai moa Samoa le ngata lai Samoa nei le whaapea Samoa lo mai moa whaafonga mai so se tafa o le langolango Maua se isi whaapoponga le nā Vivi'i Ia I le asa o momo. Ai a manuia tere le asa momo le nei masina o iulai. Ma le alu o le whiau o le tala le. Soifua mai a manuia.